Haino hai saklaimung bwskang 27 tarik Brihaspatibar Bubagra. O phung jorani simi 14 Bujongnagar Wakhinagar bai je luaijijagwi kaisa bike rally khlaijaknani thangwi tongo. O bike rally sara somugro 14 Bujongnagar Wakhinagarni je 17ta BC tongmani, joto BC no chwng, joto BC twino chwng thangwi o bike rally khlaijaknai. O bike rally khlaimani main karon hwnkhe omono je 27 tarikni chini jonosobha kotor wngna thangwi tongo, luku kutum panda. Bubagrani leadership ni bisingtwi Asubol moidano 27 tarik chwng oro joto Tiprasa mili chini thansani phan phunuknai tei oro thanglainai. Omo bagwino omono prochar khaina bagwi nogo nogo jate khobor sogwina bagwi, kami kamio jate o khobor sogwina bagwino chwng tini announce khaimani bisingtwi kaisa bike rally khlaijakha 14 Bujongnagar Wakhinagarni wngwi. 17ta BC o kajaknai o bike rally tabuk 11:30ta tamkha, 11:30ta ni simi omo prai chwng Lephunga hatini simi chenglaikha. Omo paithak hwnkhe last o Rajchontai bazaro thangwi painai. Simi start wngnai. Lephungani simi start khaiya khe chwng baya Hotabari, baya Gamsa Tukra, baya Singlwng, baya Sipai, baya Lemuksora, Lemuksora ICR, baya Gongulung, baya Gamsa Kupra Ramkrishna, baya Bonika Chomoni, baya Kalinagar, baya Konthamoni, baya Nobochandra, baya Habildar, baya Maikhor, baya Birmohon, baya Borkathal, baya Urwa, baya Dugrai, baya Borkathalo tisa haywi chwng baya Esrai, baya Chakma, baya Kanja Kupra, baya Obicharan, baya Dofidar, baya Rachontai, hwnkhe chwng abo.